Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Wina aliyense pa dziko lapansi amaganiza mosiyana ndi mnzake. Choncho chimafunika nchakuti uyu akanena maganizo ake, uyunso anena maganizo ake, kenako tikhale pansi ndiye tiwunikirane kuti kodi mfundo zimenezi nzoona? Mfundo zimenezizi ndiyogwira, zikupereka sense, kapena iyeyu akulakwitsa pati, akuphonya pati iyeyo? Choncho pali Amalawi ena amene apereka maganizo, ndiye maganizo amenewo sindikudziwa kuti inuyo muganiza bwanji chifukwa cha fundo zimenezizi. Iyayi, apapa achina Boni Kalindo, achina ndandani, achina Timothy Mtambo ndi amene anapangitsa kuti pite, ndi amene anachotsa boma lija linapita lija, ndi apapaso alichotsenso okha. Ena aganiza kuti ya, zoonadi. Ena aganiza kuti yes, koma sikuti anapita okha, anapita ndi ifeyo, ndiye atitengenso ifeyonso tipite. Ena aganiza kuti hayi, zoonadi, apopodi iye zitsiru ndife. Choncho inu mukuganiza bwanji? Mukuganiza bwanji mfundo zimene akuyankhula anthuwa, Amalawi awawa? Guys, maganizo anu ndithu muponya mu comment section. Malawian Cameras. Mtambo, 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 Mtambo khangati ali mmitu iwiri. Mtamboyo, Mtambo rana atchuka khangati ali mmitu iwiri, kuti kwinako akamayankhula Chingerezi, mutu winawu mbali imodzi utanthauzira Chichewa. Zoti Mtamboyo ndi wa mutu umodzi, ine ndinadziwa tsopano chisankho chitachitika, mmene anatchukira Mtambo. Lero akutani utchuka? Popeza lero lino ndiye kuli zilombo za nyanga. Nthawi imeneyi chatu kudalibe zipembere, nthawi imeneyi kudalibe zipembere. Mutchire munali agwape okhaokha oti amadyedwa bwino. DPP inachoka mwamtendere, inadyedwa bwino DPP, achina Kalulu, achina agwape. Koma lero lumuli mimbulu, mikango, muli azina zipembere, anyanga zikuluzikulu. Koma Mtambolo kumene akubveka kaya ali kuti kaya, nde nkumango mangoti dzikoli, dzikoli, dzikoli alipulumutse ndani, popeza Mtamboyo amene amayimirira ndi mitu iwiriyo pano sakuoneka? Ali kuti Mtamboyo? Pa inenso zimene zimandipsetsa mtima mmoyo mwangamu, zimachita ndiwawa kuba, zimandiwotcha ko basi. Ndipo Mtamboyolo, ndikamamva dzina la Mtambo ere, mwinanso olo akamayenda iye akanakhala munthu wamanyazi ifa ndi mmene anayankhulira adadi. Ah, Mtambo amatchuka atu. Mtambo, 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 ndikuti ngati wa mitu iwiri, alipulumutsenso dziko limene ankayendera. Izi zopwereketsa mutu izi zimatiwawa mmoyomu, mfa mutu umatiwawa uwu. Ah, inu zinazi. Anatilakwira achina Boni Kalindo, anatilakwira. Boma lawole alichose okha, asamatitopese yayi. Chilungamo chiyende basi. Ndiponso ine Mr Nyondo, mwina timangosemphana. Ngati ine mukunenazo zili zoona, ine ndimabakira zimenezozo. Palibe kuti pano pa iye group la anthu amakonda Boni Kalindo ndiwapanga zolakwika ndi tikhale kumbuyo kwake. Sizitheka zimenezo. Ife timayenda straight. Boni Kalindo ndi timu yake akumane kumbaliko, achose anthu amenewo, asatitopese yayi. Osamanyumwa, Mr Nyondo. Chilungamo ndi chilungamo basi. Apa ndi pa group, kuthandizana nzeru, kuongolerana. Amene sakufuna kuongolera munthu achoke, koma munthu alakwisa, ngakhale ali mtsogoleri, azuzulidwe. Anatichosera boma labwinobwino. Ndipo uyuyu Michael Usiyu, Michael Usiyu uyu anapanga mpaka na sewero lina lake, ndiumenaza kuti thumba 8000 lachimanga munthu osauka akwanisa kugula? Chisiru chimenechi chi Michael Usichi chinapanga press briefing, sewero limene lolo pati kuferanji ndi iyeyu ujeniyo, ndani uyu, ndi Boni Kalindoyi, pati kuferanji pacho chopanga sewero kuti ayi, munthu wakumuzi 8000 thumba chimanga sangakwanise kugula. Iyayi, boma lili kutipangira nkhanza. Munthu wakumuzi akwanisa bwanji zimenezo? Pano 50,000 sakupanga sewero. Asatitopesa anthu amene wa Mr Nyondo. Chilungamo chiziyenda, osamaopa. Komanso ine chimene ndimachiona, akamati dziko lino tipange mademo chakudya, mawu oyambirira akanapanga chakudya, dziko chakudya. Pano pa thumba la 50 kg ndi 50,000. Munthu 50,000 ku Malawi ndani amatheka? Anthu chaka chonse osayigwira 50,000. Anthu akukanika kudya chakudya chifukwa chakusowa ndalama mdziko. Umbava ungasowe pamene papo? Umbava ndi umbanda ungachepe mdziko? Olo munthu atakhala olimbikira chotani, pangaoneka kuti munthu uyu ndi wolimbikira? Nde zimafunika kupanga mademo ndiziti zimene zili? Kodi nthawi imene amapanga mademo a adadi, fundo zake zidali zota chakudya ifo chidali mbwembwembwe? Chilichonse amatitu katangale. Ndemu ndikufunseni inu amene muli pa gulupupa, kuchakweraku, kuchakweraku kuchabwino, ndifunse amtambo amene ankambitsa mademowa, kutapitani kuchakweraku, katangaleyo kulibe? Kulibe katangale kwachakwera? Kulibe katangale? Kulibe katangale kwachakwerako? Ndipo ine munthu amene ndimamuda koopsa, ndipo adzakhala mdani wanga mpaka ifa yanga, ndi Chilima. Ngakhala ali kale m'manda, Chilima ine ndimamuda koopsa fo. Anthu anakhulupirira kwambiri Chilima. Anthu tikongeresidi samayifuna, koma anamkhulupirira kwambiri Chilima fo. Chilima ndi amene anali ngati mwana wa adadi. Chilichonse chimene chimachitika mnyumba mwa adadi, Chilima amachiona. Ndiye Chilima pobwera poyera nkumafotokoza fundo zake zimene anabwera nazo zija, aliyense anamukhulupirira. Ndiye muone, wafa Chilimayo pa chifukwa pa munthu amene amankonda kwambiri. Anthu mmalo moti alongosole dziko kuti dziko lilitani, akulongosolabe za Chilima, wapita kale kumandayo. Si anthu amoyowa, kuti anthu amoyowa tasamala motani? Apa panafunika Mtambo ndi azibale yake mmene analili, apite pa ground, akumane ndi apange chimodzi. Akuluakulu, nkhani ikhale apa tsopano yoti tilande dzikoli kwachakwera. Patidamupatsa ndife kuti tilipeze mtendere, koma apa mtendere mulibe. Chabwino, akuti Peter amapha maalubino, anali maalubino okhatu. Ndiye muone lero lino mafuta palibe panse maujeni, ma filling station mafuta kulibe, chakudya ku Malawi kulibe, pasipoti kulibe, chilichonse chimene chidalipo nthawi yapita kulibe. Zipamano pamene pamafunika opanga mademo, osati nthawi yapita kumangopanga mademo kufuna kungomuonongera munthu mbiri zazi. Antambo amachita odzuka 4 koloko ulendo ku mademo, ukamakachera pati? Lero autani udzuka 4 koloko, popeza lero ndalamazo ndiye zikungopita? Autani udzuka 4 koloko antambo? Inenso zimene zimaninyasa pano patinasiya kalekale omvera ma audio. Pa ine ma audio kwa ineyo ngopanda phindu, chifukwa anthu amene analipangitsa dzikoli kuti tidziliva kuwawa ali moyo. Anthu amene owo dzikoli alipulumutsenso. Ma audio wayawa atitopetsa, kumangomva ma audio atitopetsa, ma audio atitopetsa yawa. Pa ma audio tikungomvera, koma action sikuoneka. Ndiye munthu ngati ine wapoterone sindingapite kuti ndikambe action pomwe zimene mudanchotsera Pita sindidazione. Zifukwa zake zidali zosakwanira. Lero lino zifukwa zokwanira zilipo, mungoziyang'anira nkumati Pita ayimirire pamenepo alongosole zimenezo. Akuluakulu inu, musapangitse anthu kuti maone ofira mkamwa. Tiyeni tizilekeze pamene mudasiyirapo, tizisiye pomwepo. Koma mukamapitiriza umati ayi, position, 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 ndinu amene mudapangitsa kuti Pita atuluke. Ndenda amene muchilimike pati, chilimikani, ifenso tikuonereni kuti anthu aja adaononga dziko lero alipulumutsanso. Pangani zimenezo kuti ifenso tikuombereni m'manja. Komanso opposition ndiwo aboni Kalindo, wogona ndani? Eh, iwo opposition ndi aboni Kalindo, wogona ndani? Chifukwa iwowo aboni Kalindo anapangisa boma la nkhanza ili kuti lizipha anthu, analilowesa ndiwo, ndi omwewo aboni Kalindo. Ndiye opposition ndiwo aboni Kalindowo, wogona ndani? Eh, chifukwa apa ndiye apusatu, wosachina Mtambo apusa. Eh, ndiye wogona ndi omwewo aboni Kalindo ndi amtambo, ndiwo wogona amenewo, osati opposition iya. Taganiza, ndikale lonse olokuba amati akagwidwa amampaka chiteze, eh? Chizimu yabwa chiteze chicha. Koma lero li makolo athu asanduka zisilu, kumalowa mchire kumakayang'ana zinthu zimene ndikale lonse zimalesedwa, kutizunzira makolo ndikumabwera nkumane zoti Amalawi ndi opusa. Amalawi si opusa. Amalawi anapanga mademo 20, 2019, 2020 kukaya chosa apita Mutharika. Chimanga chili pa 8000, tikumanena kuti chadula. Feteleza wopanda koponi uja tikugula 18,000, tikunena zoti wadula. Wamakoponi akugulidwa 6000 wamakoponi. Eh, taganizani, lero likuatenga makolo athu kukhala ngati zisilu kumakayang'ana chiteze mmene chimabwera muja. Gulu lawo lonse limene lijalo, aboni Kalindo, a Timothy Mtambo, a Sylvester Namiwa, HRDC ndi mabungwe amene ankapanga fund zakupusa zimene zijazo, ayitanizanenso apangise mademo. Ife tasatira, ife Amalawi tilipo, tipita. Koma sizo mafuna umati unawe kupusa apa basi, mama azibwera ndi audio yonso ina wewe wewe wewe, sizitheka zimene. Ife ndife atulonso yayi, asatione ngati ndife atulo. Ndipo ngati dziko ilili likufunika kuti liperekedwe nsembe kapena kuti pakhale nsembe, Boni Kalindo, Timothy Mtambo ndi timu yake. Ngati Chakwera uja akufuna kupha anthu amene akupanga mademo, mmodzi mwa ophedwa akhale iwowo, bola dziko likhale pa mtendere. Asachithawe chimenechocho yayi. Eh, sizobwera apa mwandinyasa, eh, mwakuti mwakuti, eh, moti mwakuti. Ayi, achitise zionesero. Ngati no kuli kuti anthu akumaphedwa, mmodzi mwa anthu akaphedwa akakhale iwowo. Ndi amene anayika boma limene lili. Sizomangobwera pano mango blame opposition. Iye opposition yathu ndi yatulo, mesa anayithamangisa mboma. Agone kumene kuti tione tivutike kumene. Eyetu, zimene tinkafuna. Antanyiwa kumene aliko utenga utumize kwa Boni Kalindo kuti ati tumukumane ndi Timothy Mtambo, anamiwa ndi mabungwe ena amene amakupangani fund kuti muzipanga zionesero zimene zija. Mupepese ku mtundu wa Malawi ndi kupanga zionesero zochosa boma ilili. Awuzane kumene aliko. Mavuto osewa anthu ake ndi amenewo. Timasankha kukhala chete pene osabweza moto, koma apa pano zatitopesa zimene zatikwana. Like, share, share, Malawian cameras, subscribe.